Dumelang ba bohedi mo haya a buang mona ke yena Kabelo Tshotitsi aka bua bana wa di jaja moswa di tseba ka mokgwateng ho kala haka ha music ke qadile ke santsane ke le monyane haholo ntse ke hola ho rata ho ba le lerato la mmino ke le ratiswe ke malome wa ka ke motho na gata di tape so a gata bo di sound so ha ke tshagetse ho yena mane ne dula di la blind wa bona ne dula di babatsa a dlala bo music video so na ko ntse tsa gale tsa bo 2005 6 7 jwalo ka rata daiding ntse ke hola ka joina di group wa bona tsa bo di cultural group jwalo ka kena bo di choir and then ka qala ka ithuta keyboard hanyane hantse ke ithuta keyboard ka ithuta Koreana ntse ke ithuta Koreana ka kopana le di producer he ba di computer ba bona ka tshebella mono le mono hanyanyana ka qala ka itswakela ka 2014 ke hane qala ho recorda music wa bona wa KB wa bana e tlaile hona mono nantante ke etsa genre tsena tse ngatanyana wa bona ke etsa di genre tse ngatanyana hobane ke bina bo hip hop ke a khona ho rapanyana da mapiano ke a khona ho kena da le tsengata tshepe dab le kompo ente go ka dibala tsa ba dingata ke khona ntle go binela each and every music e go khona ho kena bo ha ke kgethe hore ke music o feng from the start nje sentse ke phela jwalo ho sentse ke producer tse ding di artist di a fitla le ho nna bona tse shapang bo di hip hop tse shapang bo mapiano ke ba shapela bo di beat yabo ka collaba ntho ntse tsamaya so genre ke shapa spanel ha ika ba ke fake chaisaneng le sona ha ke khithing kuka pe ya batho ba o spana le bona ke na le takatso ke a khona spana le batho ha monate ke spanne le bona ba bangata bo Ntate Stavigita bo Tony Boko ka Africa ka mane Serende yone bo Trapizo bo Chesnando ba bangata fela bo KG ka Durban ka mane bo Chimene ba bangata haholo nka ba bala bo Butchers ka Limpopo bo Plenty Office wa ba ba bangata haholo mmeke ntse ke tswela pele ntse ke spana le ba bang ba ba tshantse ke kopana le bona hape wa bona ke khona ho kopana le bona ka di WhatsApp wa bona hangata maybe ba bang ha re ke kopane le bona face to face ha re sebetsa ana lo sendela project wa bona ke mo sendele ka WhatsApp le na sendele maybe beat ke sharp ka maybe ke mo sendele na beat le na sharp ka da wa bona ke spana le na jwalo make ba ya ke spana le bona ke spana le bona jwalo difene tsa ka ke ntho e nka ba jwetsang yona gore ba tsebe hore a ke so fele matla ebile no tjena ke ba ke ba fela matla wa bona le ha bophelo bo le thata bo le jwang but still nthina ke santsane ke tlo izama le ka jeno wa bona ha ke na fela matla wa bona ya le ha o le thata ho le bima wa bona mmeke mara ha ke na fela matla ke tsela pele ntse ke bina ntse ke zama wa bona ke ba shapela dintho tse grand ba tseba ke a ba rata ka ska ba nrata wa bona ba tseba mmeke dilemo tse tlang nka batlang hore ke se bone ke batla ho bona ke le sharp wa bona ke batla ho bona ke le sharp jwalo ka motho kaofela wa bona ke batla ho bona ke le sharp mmeke maybe ke bile ke tswelletse ho feta mona ka music the way ke holeng ka teng ka jenje wa bona ke batla ho e bona ke le hole ke thusitse le ba bang batho ba hlokang thuso wa bona ka bona music wona wa bona ke bile maybe ke butse le company ka nka di artist ka di Kenya wa bona
ke ntho e ke lakatsang eno hore maybe ka etseya mhlompe after bo 3 years e tlang kapa 5 years e tlang wa bona abashwe the project tse tlang ba mamedi ba ka lebellang le difeme tsa ka ke di ratang mono di teng entle ke santsane ke pheha ha ke so release wa bona maybe ho release hantle kita magane ke qeta ho release tshepe ya sengile e bitswang ka o rapele wa bona itimane ba tla i-checka YouTube unda tla lahlela link ka tlase ka mona ba ikene wa bona ngotseng o rapele da ke tshepe yona and then hona nteng ke sebetsa ka tsona tsa tap ke tlo di release end of January wa bona di sengele tse ding hape maybe nka ntsha EP nyana ya 5 track nyana 8 track a day abashwe Kebi wa bana jack Meke akorwetse ya Meke since wala thoma o sebetsa o na le dipina tse kae le ditapam tse kae yo Meke million ya dipina e bona million Meke ibile a ke tsebe lo di kae maybe above that one million ha re kopanya Meke ke tap ke tshepe ke mapiano ke dancehall ke dingata bo di gomo eng raga mrapper dingata holo Meke se a ke upload bongata wa bona ya tlana ka uploada nako e sharp hape se ding ba thaba di cover di track mara di teng di baya Meke di batse ding ha ke tsana tsona di PC tsa ka gale di robe ya ke chincha tse ding di shwa tse ding ke di rekisa wa bona mara di ngata ha hona le batho ba na le tsona makwalisela ma hater ngabafakela ipressure manje ngibona bayileta manje sebangibeza money maker